Moala, ra caca, ra na cika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au yaco Ratu Buni Kurunabili, i Vuarani, Vatukara, Habaravi, Nadroga. Dau taleitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Namaki me na kacivaki na vunilewa vou ena tabana ni wai ena noda vanua. Na iliuliu vou e sa na veisosomitaki tiko vei Opete Ravai, ka sa sega ni qai tomani na nona konitaraki. E a na veivakadeitaki mai vua na jeameni ni Water Authority of Fiji, o PL Munisiqe, ena yakavi nikua. Vakavinavinakataki Ravai na jeameni ena nona veiqaravi tiko mai ena loma ni lima na yabaki sa oti. E kaya ni sa tekivu me vaqarai e dua na iliuliu vinaka e tu vua na kila ena tabana ni idinia kei na kena qaravi na tabana ni wai raraba. Ena raica na iliuliu vou ni Water Authority of Fiji na veivakatorocaketaki lelevu ka namaki tiko me na tekivu ena itekivu ni yabaki mai oqo, wili kina na yasayasa vakaSuva kei na Waste Water Scheme. E sa na tekivutaki tiko na veiqaravi ni ovisa ena siga ni sucu ka vakatokai na Yalodei ni mataka, ka namaki me na okati kina eso na veiqaravi ena kena valuti na cakacaka butobuto ena gauna ni siga ni sucu. Vakaraitaka na komisina ni ovisa, o Brigadier General Sitiveni Qiliho, ni sa valuta rawa tiko na tabana ni ovisa na cakacaka ni basulawa ena Noveba. Ia era sa kerei tiko na lewenivanua me ra na qarauna na nodra bula kei na nodra itikotiko. E sa na qaravi tiko na Operation Yalodei ena loma ni va na macawa e tu e matada. Kau cake mai eso na kauwai ena vuku ni tukutuku e ciqomi tiko ena mona livaliva. Kaya na minisita ni vakau tukutuku, o Aiyaz Sayed-Khaiyum, ni sa levu sara na iwiliwili ni noda wilika na itukutuku ena mona livaliva ena veiyabaki sa oti. Sivia e 550,000 na smartphones e vakayagataki tiko ena noda vanua, kei na iwiliwili levu ni SIM cards e sa sivia tale mai na iwiliwili ni lewe ni vanua. Kaya o Sayed-Khaiyum ni tarogi tiko na taro se tukutuku cava e vakau tiko oqo ena mona livaliva. Tomana na vunilawa ni sa levu na cakacaka butobuto e sa yaco tiko ena noda vanua, ka levu na lewe ni vanua era vakayagataka cala tiko na dodonu ni freedom of expression. Ia e rau sa cakacaka vata tiko na matanitu kei na tabana ni ovisa. Ki na qito, ena sega ni dua na ulubale ena vakaraitaka rawa na timi ni Fiji Airways National Sevens ena nodratou sega ni rawata na qaqa ena imatai ni sotasota ena World Series. Sa ciqoma tiko na timi ni dodonu me na vakavinakataki e levu sara na malumalumu, dina ga ni ratou sega ni yacova na fainala. Ia eratou sega ni yalolailai ka tiko na vakanuinui ni ratou na saga me ratou na rawata na sotasota e se vo tu e matadratou na cauravou. Ia na sotasota ena Sydney Sevens eratou na tobu vata tiko kei na timi ni Niusiladi, Samoa kei Rusia. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula vinaka, I'm Anare Sorovakarua of Nayavu, Wainibuka, Tailevu. Whenever I want to tune in to listen to great music, I always tune in to my favorite radio station, Gold FM, only the classic. My name is Lita. We love listening to Gold FM here at the Fiji Hideaway Resort and Spa. Gold FM, only the classic hits. We here at Tanoa Waterfront Lautoka love listening to Gold FM. Only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.